Langpher constituency angkang Phonglokpet arong along Ovikimi Club Sai Hemalong Karbi Farmers Association asong pen patipi ponpen Assistant Agriculture Department atum cherap dunsi Arnisia Farman inki kepang renga seke kipi Bangso amai Phonglokpet Karbi Farmers Association aro amai phu gotom phangcho pen mai chari ponsi aluhia man pen Agriculture Department Senior Demonstrator Dhura Bora Rodahi Taropi Margaret Teron Pilapen Karbi Farmers Association Tiripi amai puting ku ingti Kongchun bang Soron Singh Rongpi Lamjai Sarpu Hemari Rongpi Pachit Hangchun bang Sondon Terang Lapen Klem bang Rajiv Terang atum Chitong Dunsi Hadak Aradatum Inki Kepang Reng Aseke Kipialong RDP Dun Lapu Senior Demonstrator Dhura Bora pen Inki Kepang Reng pen Ali Kuson si ke long pon ma lapen ki Klem ke rama puthak anta Than Pajermi pon lapen Inki Kepang Reng pen Ahon non malom ilin ador pharup liso se longpon lapen etona hemto na phan ki inki ke pangreng pammi pulote hema phan akinang sot anda chedor buta than pon lapen senior demonstrator roda hitaro pi pen tami inki pangreng pen nilitum tame kai ke rara phan than lo lapen ongdong atum ke pangreng pon lo lapen ki chengsi ke claim nangji ke inkia an e ponangji lapen la so phi an si inki pangreng ponangji puta than pon lapen inki ke pangreng hut kai ke ta chirok tok nangji adung alom han kitun angnim ahormu pipedet nangji puta than pachini pon la sikomani hon ke jeng ningke hang do pulote siki sitami nang endun tami puta than pon mokoson pensi ke claim ke dam nangji ma puthak chini ni pulote nitum agriculture department pen nang cherap dun puputa lamchak chipi pon Halapu Karbi Farmers Association tiripi amai puting ku ingti pen tami ningke hang atum do pulote nitum tami un an pen ke nang cherap nang chetu dun po ingkia an arong tami akijoy pen nang pipon po la pen ke mithang Karbiang long ara phan ke nitum Karbi Farmers Association pen ke kai ke sai ka chutiki along aphi arjabdun po buta lamchak chipi pon News Report Karbiang long lai